Акыр иаԥсоу аҩызцәа, иацы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Ҩымчыбжь рышьҭахь иҟалоит аҩбатәи атур ҳәа ззырҳәо, усҟан нас алхрақәа зынӡа ихыркәшахоит, аха уажәазы иацтәи амш амҩаԥысшьа шыҟаз атәы ҳалацәажәарц азыҳәаны, иахьа ҳастудиахь дааҳаԥхьеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Гиви, иҭабуп дуӡӡан шәахьаҳзааз. Нас раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны Ахадара, иара шәа шәхаҭагьы Ахадара ихаҭарнакра иаҳасабала шәышԥахәаԥшуеи иацтәи амш шымҩаԥысыз? Раԥхьаӡа акәны исҭахуп исҳәарц, ҭабуп ҳәа. Аԥсуа жәлар, иара иқәынхо ажәларқәа зегьы, алхыҩцәа зегьы рахь рхы ханы исҳәоит, избанзар, иацы иаадырԥшааз ахдырра, аполитикатә хдырра ҳаракы, уи даараӡа угәы иаахәаша усуп. Избанзар, нас, згәы ԥҵәахьоу рацәахеит, иаҳдыруеит уи зегьы, аха иацы иара иаҳарбаз аҳаракыра хымҩаԥгашьа даараӡа ибзианы имҩаԥысит. Ушьҭа нас алҵшәақәа ҳҳәозар, раԥхьаӡа акәны иааз алхыҩцәа маҷымхеит, ибзиаҵәҟьаны иааит алхыҩцәа, иааит, нас ишырҭахыз, дара ишырҭахыз, ргәы ишаҳәо, аполитикатә хәаԥшышьа ишаҳәо ала рыбжьы наргеит уи урҭгьы. Нас азакәан, алхратә закәан ишаҳәо ала, убысҵәҟьоуп зегьы ишымҩаԥысыз иара, алхрақәа зегьы. Саҭамыз, аха иара алхратә комиссиа хада аихшьалақәа урыхәаԥшуазар, зегь дара роуп, Аԥсны жәлар рыбжеиҳараҩык мнеиӡеит. Алхрақәа. Абжеиҳараҩык неит, ус иуԥхьаӡо. Ну, иааизакны иугозар. Ус иааизакны, аиеи, аха усгьы иара иҟоуп ҭыԥқәак есымша иахьымнеиуа. Уи ус аҭоурых алагьы уахәаԥшыр ауеит. Уи здыруеит, нас 25% анеира, уи иҟоуп, аха ус уахәаԥшуазар, ҭыԥқәак ауп зынӡа 60% ахьаау, 70% ахьаау. Уигьы гәахәарыла уазхәаԥшуароуп. Ҳара иаҳҳәап, уажәы иахьатәи аамҭазы аиҳабыра анагӡаратә мчы ҳҳәозар, гәахәарыла уазхәыцуеит ари, уазнеиуеит, избанзар ажәлар ирҭаху, ирҳәо, рҳәоу, рыбжьы ахьнаргаз, уи ауп зегь раасҭа ихадоу. Шәа ишәҳәеит, нас, зегь ҭынчны имҩаԥысит, уи шәа шәзыҳәаны ихадароу, ихадоу убри ауп, аҵакы амоуп. Шәгәанала, иҟазма иара усгьы ашәарҭара џьара, нас, аиҿыхара ҟалоит ҳәа? Есымша алхрақәа анаау, ҳазегьы, иара иаҳҳәап, уажәы амчра зку, ма иара амчрахь ицарц згәы иҭоу, рызегь усгьы ихәыҷ-мыҷык иршәоит абри аҭагылазаашьа, ҳарҭ ҳара ҳаиҿыхха, усгьы ҳнеиуеит, ҳаиқәԥоит, џьара-џьара ҳаисуеит, ҳаицәҳауеит, уи есымша иҟами? Аха уажәазы, абыржәазы, иацы имҩаԥысыз алхрақәа иџьоушьаша убыс имҩаԥысит, иара еисит ҳәа џьаргьы аҭыԥ уи заҟаӡам. Аимак-аиҿак уи нас уи досу игәаанагара, досу дшазнеиуа ихәыцшьа, ус ами? Аха џьара абри азакәан иахыԥаны шьаҿа аӡәы иҟаиҵеит ҳәа аӡәымзар аӡәы ҳара уи аҩыза информациагьы ҳамаӡам. Зехьынџьара ишахәҭоу, анаԥшыҩцәа зехьынџьара иауп, ижәдыруеит, ус ами? Рус рдыруеит. Ҳара алхратә усқәа рҟны убри аҩыза аԥышәа ҳамоуп. Иара жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәагьы иахьа информациа ҳарҭахьеит, ус ами? Иацыгьы иахәаԥшуан, ирбоит шаҟа имҩаԥысуа ҳалхрақәа, шаҟа иара активла иаауа алхыҩцәа, насгьы шаҟа иара амҩаԥгара раан ҳзакәан иамоу абзиарақәа. Ԥыҭҩык ирҳәоит, ҳара ҳҟны уаҩы изыҟаӡам ҳәа. Нас иаҳа, иаҳҳәап, уажәы адемократиа аганахьала иҳараку ҳәа аԥышәа змоу. Ҳара ҳҟны ҳзакәангьы убыс иарбоуп, алхрақәа уахәаԥшыртә иҟоуп алшара. Алхрақәа рҟны аиакәым ааҵра азын имаҷуп уи аҩыза алшара. Иара иҟаӡам уи аҩыза ашшыԥхьыӡқәа, иара алхра иаԥырхагахеит ҳәа ирыҩуа атәы. Убри азын абас имҩаԥысуеит. Иацтәи амш ҳалацәажәозар, иацтәи амш иаҳнаҭеит 11-ҩык, ушьҭа иаҳдыруеит адепутатцәа. Егьырҭ зегьы, 12-ҩык ушьҭа. Егьырҭ зегьы дара роуп, нас, бжеиҳараҩык аҩбатәи тур ҳәа ззырҳәо ҟалоит ҩымчыбжь рышьҭахь. Убри, нас, аҩбатәи тур ахьыҟало, убри шәа шәышԥахәаԥшуа? Убри изыдҳәалои абас ирацәаӡаны аҩбатәи турқәа ахьыҟалаз? Абри аҳараӡак, ишԥасҳәари, аполитикатә конкуренциа аизҳароума изыдҳәалоу, шәгәы ишԥаанаго? Раԥхьаӡа акәны ас аҩбатәи алхрахь ицақәо аҭыԥқәа рҟны уи иахьакәӡам ианаалаз. Иаҳҳәап, уажәы ҳахәаԥшуазар, ани хәышықәса рнаҩс иҟаз алхрақәа, усҟангьы усоуп, 13 ҭыԥқәа рҟны депутатцәа ҟалеит иаразнак. Нас егьырҭ иаанхаз, урҭ аҩбатәи алхрахь ицеит. Уажәазын 12, усҟак имԥсахӡеит, ишыҟац иаауеит. Уигьы изыҟоу, избанзар, ишыбҳәаз еиԥш, иара аполитикатә, иаҳҳәап, ажәа гәаанагарақәа змоу, дара рықәԥара уигьы акы иаанагоит. Аха еиҳараӡак разҟак акандидатцәа анаау, усгьы ҳа иҳамдыруа, акандидатцәа анаау, идгылаҩцәа рацәоуп, баша акандидатра дцаӡом, иахьатәи аамҭазы баша уцар уи баша аамҭа урӡит ауп. Убри азын ицақәоу еилирдыруеит, амни сара дсыдгылоит, абарҭ сара исыдгылоит, абарҭ сҿагылоит рҳәоит, убри азоуп хҩык, ԥшьҩык, хәҩык ахьаау, аҭыԥқәак аан ааҩыкгьы ахьаау, фҩыкгьы ахьаау, уи усоуп, дара-дара ирыдгылақәо нас иааиуеит, аха ианазымхалак иазхаӡом, ҳәарада, иаразнак абжагара иуадаҩхоит. Убри азоуп иахьатәи аамҭазы изаҳбо 12 ҭыԥк рҟны абжеиҳарак зауз, иаразнак иара ддепутатхеит, далырхит, егьырҭ рҟны иҟалоит аҩбатәи алхрақәа ҟалоит, аҩбатәи абжьыҭира, аиашаз иуҳәо, алхра акәӡам, уи даҽакоуп. Аҩбатәи нас даҽак алхра ҟалоит, ҭыԥк аҟны убыс иҟалеит, Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҟоу руак аҟны ихадоу аҭыԥ аҟны убра иҟалеит. Убыс Уа аиҭалхрақәа Ааи, ҿыцны алхрақәа ҟалоит, акы убыс иҳамоуп. Убри ҳазааҭгылозар, убри убра изыхҟьеи изыҟалеи ҳәа шәгәы иаанагои? Иара ԥыҭҩык ргәы иаанагоит, нас ҩыџьа ахьгылоу, иара уа уи ҩыџьа гылан уа, ҩыџьа акандидатцәа, ҩыџьа ахьгылоу ус ишԥаҟало рҳәоит, аха иахьатәи аамҭазы ахыԥхьаӡара зегьы унарбоит. Убыс иҟалеит иара нас абиуллетеньқәа зегьы акагьы мыхьӡакәан, иаҳҳәап, ажәа, иара ирҳамҳәо абиуллетен аӡәы ибжьы ихит ҳәа. Усгьы ҟалоит нас, иашам, иакәымкәан иҵәаӷәазар ауеит, уи зегьы ауп. Ари ибжьы хны иҟамзар, усҟан иаразнак инҵәоит алхрақәа. Ара убыс иҟалеит, ибжьы зсыз абиуллетеньқәа рацәахеит. Ирацәахеит, убри ауп иаҳараӡак мзызс иаалаз. Ус анаала, нас, ани абжа, ани азакәан ишаҳәо ала, абиуллетен ибжьысу ибжьымсу, абиуллетен руҭазар, усҟан дара рхыԥхьаӡара убри зегьы ус иҟалоит. Уигьы ахы Убри зегьы ахыԥхьаӡалароуп, уи иада ԥсыхәа амаӡам. Убри азын изауз рхыԥхьаӡара думи, абиуллетен бжьысзар, усгьы уа хыԥхьаӡара аҟны иауп. Убри азын иазымхеит, абри ишаҳҳәо еиԥш, абжеиҳарак 50 проценти даҽаӡәы алхҩы ибжьы иазымхеит, иаразнак аӡәы игарц. Амала сара ҭабуп ҳәа расҳәоит иара акандидатцәа, иара акандидат иаҳа изаузгьы, избанзар зегьы дара рхала еилыркааит. Раԥхьаӡа нас информациа ҳмоуи, ишәымдыруа, иара интернетгьы адыруеит, ааи, иаиааиз, иаҵахаз дара ргәы ишаанагаз ала, иаҵахаз иара адныҳәаларагьы ҟаиҵеит, аха ақьаад ус иадыруеит, ҳара ани иаҳҳәеит ҳәа уи акоуп, аха ақьаад лоуп зегьы ишаау. Алхратә комиссиа аҟныгьы ианырыԥхьаӡ, ирбеит ус. Иара еиҳараӡак згазгьы уигьы апату иқәуп, избанзар дақәшаҳаҭхеит, иаразнак сизымхаӡеит иҳәеит. Уҩыза аҿырԥштәқәа ҳара ҳаԥсны азын даараӡа игәырӷьара ҿырԥштәуп, аха нҭыҵгьы, аҩыза рымбо, нҭыҵгьы ирбоит ҳара ҳхымҩаԥгашьа зеиԥшроу, ҳара ҳполитикатә хдырра шаҟа иҳараку, илаҟәу сҳәаӡом, шаҟа иҳараку рдыруеит, ирбоит убри. Еилкаауп. Гиви, нас, ишаҳҳәаз ала, 12-ҩык адепутатцәа ҳамоуп, нас арҭ иаанхазгьы изакәу ҳдыруеит, нас ушьҭа уахь иалҵқәогьы, нас уахь лҵшәақәа ҳрызыԥшуп. Анс уҳәа, арс уҳәа, ушьҭа ҳпарламент зеиԥшрахогьы убартә иҟоуп. Раԥхьаӡа иргыланы еиуеиԥшым аполитикатә мчқәа рхаҭарнакцәа шыҟало. Шәышԥахәаԥшуеи убри, шәгәы ишԥаанаго, ишԥаҟало убырҭ русеицушьа? Сара убыс сгәы иаанагоит, иара акандидатцәа уахьырхәаԥшуагьы, иубоит, аполитика ганахьалагьы аус рухьеит. Ааи, насгьы иубоит, даргьы аполитикатә хдырра лаҟәӡам, исҳәахьеит уи знык, исҳәахьеит. Уажәнатә ҳахьахәаԥшуагьы, ус ииашаӡам, есымша мчрак атәы, абжеиҳарак акәым, рызегьы неит ҳәа. Уи ус иашаӡам, усҟан аҳәынҭқарра ргылараан ҳара иҳамоу, ҳауеит шьаҿаршә ӷәӷәа усҟан. Убри азын еиуеиԥшым агәаанагарақәагьы ыҟазароуп. Арагьы ишаҳбо ала, уажәы иалхны, 12-ҩык иҟоу иалхны, урҭ рҟныгьы иҟоуп амчра зыдгыло, иҟоуп иахьатәи аамҭазы амчра иаҿагыло, нас оппозициа ҳҳәозар, ус ами, иҟоуп апартиа Аинар аҟнытә ихаҭарнак дауп. Убри азын уи иалхны иҟоу. Хазы ҿыц аҩбатәи абжьыҭира аныҟало, уагьы убыс иубоит. Уагьы ус иҟоуп, амчра иадгылои, иадгыламгьы, егьырҭ аполитикатә мчрақәа, урҭ рҟынтәгьы ахаҭарнакцәа ауп. Уи даараӡа ибзиоуп, убыс иҟазароуп. Ҳарҭ зегьы Арҭ аполитикатә мчрақәа ҳәа заҳәо закәанла аус руеит. Закәанла, нас, ажәлар алхҩы иаҳа нас урҭ рахь ибжьы наигазар, уи закәануп, убыс иаҭахуп, азин убыс иҟанаҵоит. Ҳа ишаҳбо, ишызбо ала, иааиуа адепутатцәа, нас иҳәап, наҟ-наҟ иааиуа, уагьы убыс иҟалоит, еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҟалоит, аха сара раԥхьаӡа ишысҳәаз ала, рыхдырра ҳаракы иабзоураны арҭ аусура зҭаху инеиуа, изҭаху роуп инеиуа ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азын иара аҳәынҭқарра аусура аҟны абзиарада ацәгьа ҟамлоит ҳәа сгәы иаанагоит, убысоуп ишаҟоу. Избанзар, ԥышәагьы ҳдыруеит, ара ицақәаз зегьы, иҟоуп аҿарацәагьы. Еилкаауп, аха аԥсуа телехәаԥшра абзоурала иҳамбеит даргьы ргәаанагара, ирҳәо, иахьызнеиуа. Сгәы иаанагоит, рызегьы дара изызхәыцуа Аԥсны абеиара, Аԥсны ԥхьаҟа ацара, Аԥсны аизҳазыӷьара, зегьы уиоуп ирҳәоз. Ирҳәо убриоуп, сгәы иаанагоит, убысгьы иҟалоит ҳәа. Анагӡаратә мчи, азакәанԥҵаратә мчи рус хыбгаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәакала, нас, Аԥсны Ахадара иахьатәи амш азыҳәаны, зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас азакәан аҳәаақәа иахьҭымҵыз иацтәи амш, убри зегь раԥхьаӡа ихадоу ҳәа ирыԥхьаӡоит, уи даараӡа иманшәалахеит. Насгьы, нас иҟамзи аамҭақәа ҳара ҳаимак-ҳаиҿак зны-зынла аисрахьгьы ҳнанагон. Уи иҟан. Аха уҩыза џьаргьы иҟаӡамызт. Уи аҳәынҭқарра ахадара азын, иаҳҳәар ауеит, иҟарҵаз рус ахәшьара ду амоуп ҳәа. Ишеиҿкааз, алхратә комиссиа аганахьалоума, аҳәынҭқарра мчы аганахьалоума, избанзар ара ашәарҭаратә усқәагьы рымчы, аҩныҵҟатәи усқәа рминистр урҭгьы рымчгьы аҭахын зехьынџьара. Нас, алхҩыкгьы ибоит аҳәынҭқар инапы зехьынџьара ишаҟоу, аҳәынҭқар ишахәҭоу азакәан дшадгыло. Убри зегьы ҳа ҳзын нас, уаҳа ишԥаҳҳәари, иара ишахәҭоу алхра анымҩаԥыс, уиоуп иахьатәи аамҭазы ҳара ҳус ахәшьарас иҟоу. Гиви, нас, шәара иара алхратә комиссиа хада аусурагь шәалахәын, убри азын аҵыхәтәаны сшәазҵаар сҭахуп, ишԥамҩаԥысуа аҩбатәи атур ҳәа ҳзышьҭоу, шәыззыԥшу? Иахьатәи аамҭазы ари 22-ҩык, нас 12-ҩык алаҳххьеит, ҭыԥк аҟны макьана уи ҿыц алхрақәа ҟалоит, ҩымз рыҩныҵҟала, иахьа, уаҵәы. Мамоу, ҩымчыбжь рышьҭахь. Мамоу, мамоу, сара уажә исҳәан, ҭыԥк, ааи, раԥхьаӡа уи ала сҳәап, ааи. Убри ҭыԥк алхрақәа, нас, ииааиз ҿыц алхрақәа реиԥш. Уа ҿыц иҟалоит, ҩымш-хымш рыҩныҵҟала иреиҳау алхратә комиссиа ақәҵарала. Ауаа ҿыц даҽа шьоукгьы уа рхы ықәдыргылар ҟалоит нас. Уажәы акомиссиа ашьақәҵарала аҿҳәара ԥаҳҵәоит, нас ишахәҭоу иара ашьаҿақәа ишахәҭоу азакәан ишаҳәо ала убыс ирылаҳҳәоит. Уи иаҳбоит уаҵәы, уаҵәашьҭахь сгәы иаанагоит, нас хара изаҳгари, ус ауеит алхратә комиссиа. Егьырҭ аҩбатәи абжьнагара ҳәа иаҳҳәозар, аҩбатәи, ари ҩымчыбжь рыҩныҵҟала иҟало усуп, ҩымчыбжь рыҩныҵҟала, нас ҩымчыбжь ҳаԥхьаӡар, ани амҽыша иҟаз, даҽа ҩымчыбжь, ааи, ҩымчыбжь рыла убысҟан 22 ҭыԥк аҟны иҟалоит алхрақәа. Уи иӡбаны ирыӡбахьеит алхратә ҭыԥ хадақәа, убра рықәҵара рыла иӡбаны иаауп уи зегьы. Иӡбаны иаауп, нас уажәы арылаҳәара ҳалагоит мышкы, ҩымш, хымш, избанзар иара азакәан ишаҳәо ала, ҩымш, хымш рыҩныҵҟа ашшыԥхьыӡқәа ҟалар, уигьы иархәаԥштәыми, урҭгьы нас азакәан ишаҳәо ала ҳахәаԥшуеит, макьаназы усҟак ашшыԥхьыӡқәагьы иагьыҟаӡам, ишырҳәо ала нас анаԥшыҩцәа, иаҳҳәап, азакәан иақәныҟәаны зегьы аус руит, агхақәа ыҟазаргьы уи ани алхра зынӡа иаԥырхагамхеит ауп ишырҳәо анаԥшыҩцәа рызиныз рыбжеиҳараҩык. Убри азы иаанхазгьы агитациа аҟаҵара азин рымоуп. Уи изаамло, уигьы изаамло, нас ҩымчыбжь рыҩныҵҟа арҭ иаанхаз кандидатцәоуп. Акандидат иара имоу алшара ҳзакәан, алхратә закәан иануп, ҿыцны ирылшоит абри агитациа аҟаҵара. Ҿыцны иаҳа аамҭагьы роуит. Ани раԥхьаӡатәи акандидатыз усҟан иаҳа аамҭа хәыҷыми, нас, рсиақәа рауаанӡа, рсиақәа ианаҳҵаанӡа. Уажәы иаҳа аамҭа рымоуп, рхы ҳдырбап уажәы, сгәы иаанагоит, нас, аԥсуа телехәаԥшроума, егьырҭ аинформациатә хархәагақәа роума, уагьы иқәгылап, ицәажәап, иаҳәап, ажәларгьы ирбап, нас иаҳа ргәы аҟынӡа изнеиз, иаҳа идеиақәа зыбзиоу, сгәы иаанагоит, уахь рхы дырхап ҳәа. Абасоуп. Иҭабуп идуӡӡаны, ажәакала, излазбо ала, шәгәалаҟазаарагьы цәгьаӡам, ибзиоуп. Агәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Иаҳараӡак ҳа ҳзын, адунеи аҟны ишырҳәо ҳара ҳаӡбахә, Уиоуп ихадоу. Жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа ишырҳәаз ала, иара уажәы аинтернет уҭаларгьы иубоит, зегь уиоуп ишырҳәаз, ишԥамҩаԥыси, ишԥаҟарҵеи, аимак-аиҿак рымамӡамкәан, нас иара аиҿагыларақәа, аиҿахарақәа иҟақәаз, уажәшьҭа ашьҭахьҟа ицеит ҳәоуп ԥыҭҩык ишырҳәогьы. Убри азын ҳгәалаҟазара ицәгьазар ҟалаӡом. Ибзиоуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәара азыҳәан. Ҭабуп, ҭабуп шәаргьы. Ҭабуп.